Apa kabar? Pasti kalian semua dalam kondisi sehat walafiat. Kali ini aku bakal bikin video reaksi lagi ya. Dan kali ini tetap Reza gitu, karena Reza tetap gitu eksis mengeluarkan karya-karya dia ya guys, terbaru album dia, maupun dia selalu membawakan cover-cover lagu gitu dari artis-artis sebelumnya. Dan kali ini Reza kembali lagi mengcover lagu dari Malaysia yang dibawakan sebelumnya oleh artis Jiana Zaid ya, yang berjudul Kemuluti Muara Kasih. Dan seperti yang kita tahu kalau Reza ini sudah beberapa kali ya mengcover lagu-lagu dari Malaysia, dan lagu dari Jiana Zaid ini sudah pernah membawakan sebelumnya dengan judul yang berbeda ya. Kalau aku nggak salah itu dari album cover kemarin-kemarin itu ada satu lagu yang di cover juga oleh Reza ya. Dan kali ini dia membawakan lagu Kemuluti Muara Kasih Jiana Zaid. Dan seperti apa Kemuluti Muara Kasih versi Reza? Gak sabar banget ya kita buat dengerin suara merdunya Reza gitu. Tapi sebelumnya jangan lupa kalian like dan komen ya guys, jangan lupa subscribe. Seperti biasa ya, Reza selalu tampil sederhana. Dan kali ini di video ini tampilan Reza, aku melihat Reza itu masih bocah banget. Dan emang masih bocah, tapi suaranya itu loh bening banget gitu. Wow, keren banget. Suara Reza membawakan lagu dari Jiana Zaid itu langsung menyusut di kalbu ya, menusuk kalbu gitu. Dan langsung apa ya, setiap kata kata-kata atau yang keluar dari Reza ini itu bening banget suaranya gitu ya guys, keren banget. Dan lihat Reza itu anaknya kelihatan tuh nyanyinya tuh polos banget gitu. Wow. Asik. Thank you.
Satya Reza membawakan lagu versi Malaysia itu dapat banget gitu. Karena kita tahu kalau lagu-lagu Malaysia itu agak Melayu-Melayu gitu kan, dan Reza mampu gitu. Dan bukan cuman lagu ini aja, lagu-lagu sebelumnya yang pernah dibawakan ada punya Ella, yang pernah di cover oleh Reza juga. Reza juara untuk membawakan lagu-lagu dari Malaysia juga. Video ini kelihatan rasa imut banget. Masih polos banget anak ini, ya Allah. Ini lokasi syutingnya kayak di puncak gitu ya, guys. Masa-masa terbuka gitu. Gak nyangka loh Reza bisa memiliki suara yang sangat merdu ya. Biasa. Bening banget. Kalian lihat tadi kan penampilan Reza di video klip kali ini untuk cover lagu Kemulu di Muara Kasih. Reza sederhana ya untuk kostum. Kelihatan tidak terlalu banyak make up apa, kelihatan sangat sederhana dan polos. Dan aku tadi lihat tuh kelihatan tuh masih kelihatan bocah banget, tapi suaranya tuh wow banget gitu ya guys. Dan emang Reza masih usianya masih belasan ya. Dan mungkin ini sudah berapa ya, 20-an atau 20 lebih ya kalau nggak salah gitu. Kalau ada untuk Reza-Reza lovers, kalau tahu usia Reza sekarang pastinya yang benernya sekarang ini berapa. Karena setahuku mungkin Reza baru ulang tahun kemarin ya, dan ulang tahun yang keberapa. Buat kalian yang Reza lovers yang tahu, kalian taruh aja di kolom komentar ya guys. Dan wow banget sumpah, pas aku lihat di awal, oh Reza ini bocah banget tapi suaranya kayak artis-artis yang sudah berpengalaman berapa tahun gitu ya malam melintang. Tapi Reza baru aja setahun ya, setahun lebih ya kalau nggak salah, mau masuk 2 tahun udah wow pecah gitu Reza. Dan versi Kemulut di Muara Kasih, aku lebih suka dengar lagu ini versi Reza ya. Seneng banget karena suaranya tuh terdengar anteng banget, bening gitu, dan menusuk albul pastinya ya guys. Enak banget gitu. Dan Reza, terima kasih banyak ya, selalu menghibur kita semua gitu. Dan wow, amazing banget untuk suara Reza. Dan buat kalian yang sudah menyaksikan reaksi aku, kalian bisa tulis di kolom komentar aku mau reaksi apa lagi. Silahkan tulis di kolom komentar kalian. Dan terima kasih sudah menyaksikan video aku, dan jangan lupa like, komen, dan share pula di sosial media kalian. Oke, thank you for watching. See you next video. Bye bye.